makana uma ngashaka ugaqa kanjibongo uyibeka makana ukhona sawufela uzofela ngasenkosini engabe njengamanyosi kahlekezela kamashipha obesihla ngomkhonto ethe simnande bandeni usothatha thabathu njengothangasana usondele kuzekithi yabe wathi umthumo esandwe phathwe intabembili phathu kaqesa lokho thankomo kaqesa thakhula andisa bolekele umashiya mahle anjenganyamazane okakhulu nakho kwenjo phethe kushumaleni izofela ukulanyulwa ibingathinga lanyulwa imengomuthi uzohlalimisi kwakhalishwayo umphathanga isandla yebo kuyayiwa thankishimano goqolo ubengakonkabukazi lapha kumandwandwe kanye manqumalo imbubuze ngomkhonto amabandla ngasholutho imbubuze ngomkhonto ababandla angasasholutho izophu ngiyakithi uzobhala waqini phatheni uyesabuhaya ubezohatho isihlala unenjela kulala uhlangothi bofu ngamanxeba okuhle kakhulu shenge nanso indodana eningi bakaphanguku nakho kwambuqisindwa ishobayo yesabuwele masikweni sinyasenginyakanya khona sendlempi intata salethe ngaphukusa ube makashegekeni ube njenge 90 inyanga lethu ifike ingane yethwese kuyibanda esawumkhiso yafoma nyamana esawumdumisele umadakatha buluphaza impilo eqomhashela ntombi ube eqomhemlana okambekaseli fulela wanetha mshaba maniki ngusowanya ngokwazi ukuthi umlima abanye bagomnumila isitho sewise nesiyanobuya benongozo esithi nabantu kwebubabikelela beshe utshwala kuthonda ukubila yabo kusechibeni wena amalinge intaba yabo sendelana kwendelana ishebane kwendelana isungweni kwasabaphathilanga ushanye ngelwakithi ngoba semhongozini abalungubombili eyenye yokulala enye yokuthamela yophula amasolo satinga sataba wakukhubala intaba eshabisisanu Situ pada batu, heba bakulingene. Kola wango Philipetang ngomloba amasomntana uwasekwasanci lapha kancinyane semngekuma hela komnwabo wothangelentini wasalisa thisha ngesabayeni bafika ngayisolo abashabusukilo ngabaqonda imfubu bokwenyama enkulu intatamana ejengasekhuthini impilo phezulu yaba kwafokazi usothi banda ngwakithi ekushumayeleni uhlanganene ntombi wathuma hlanganethu wathuma washaya umfazi wathuma hlanganethu wathuma ushaya nekhekhe wasifutuma wathuma sakwazi wathuma washaya uhlabane empini